To ja za chwilkę pani Danka jest. Dobra, dobra, spokojnie.
jest za rezerwa. Dziękuję. Pięćdziesiąt trzy 21 do szóstki drugiej. O której odjazd ma ta piątka? No dobra, jedzie. Dobra, nic. Dziewiątka odjazd, bo koleżanka się wpisywa przed nim. Poczekaj, zgodnie motorowy 1062. A odbiorze! Może mnie pan przepuścić? Tu nie ma przystanku. Do 21, 43 do koleżanki by trzeba było dzwonić, bo nie przyszła. Tam ma być pełneczko. Nigdy nie przyszła na 43 drugi. Dobra, to dołożyć. Dobra. Panie Bartku, co pan jedzie do Lidii? 17 do 52-21.
będziesz wracał z motorego, będziesz miał zmianę. Słyszałeś?